Pada bidang acara upacara pengukuran pakem dan bidang sarana, titiang nunas mangda ka utama manggala. Sané mangkin critayang ring kalaning rahina sané becik. Riung galahé punika Ida Hyang Tunggal mawecana ring okané. Cening suba pada truna. Cening okan aji makejang, ané jani cening suba kelih. Jani aji suba lingsir. Cening pasti suba nawang, ané jani aji suba werda. Cening patut ngentos yaya. Mapan aji suba werda, cening patut ngantos linggih aji. Madan agung ngenter swargi. Silih sinunggal ragan cening patut ngentos aji ngenter swargané.